أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله القائل: إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. أشهد أن لا إله إلا الله رب العالمين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله ابن الأمين. اللهم فصل وسلم وكرم وعظم على من أرسله الله رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا محمد النور المبين، وعلى آله وأصحابه أجمعين الطاهرين. وبعد. محمد بشر لا كالبشر، بل هو ياقوت بين الحجر. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. أنا بجاه رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وأقول لكم سبحان الله وبحمده. سبحان الله والحمد لله، ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عدد ما علم الله تعالى، وزنة ما علم الله تعالى، وملء ما علم الله تعالى. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah, di mana semua kita diberi Allah Subhanahu wa Ta'ala nikmat anugerah bisa berhadir di Masjid Nurul Huda Kayu Bawang Gambut ini untuk kita bersama-sama melaksanakan salat maghrib berjamaah, kemudian kita ba'diyah maghrib, salat hajat berjamaah, dan kita juga intidharu salatil isya ma'al jamaah, di mana penungguan kita untuk melaksanakan salat isya berjamaah ini kita isi dengan pengajian bainal maghrib wal isya ini, dengan kita bersama-sama memperdengari firman-firman Allah, hadis-hadis dari Rasulullah dan kalam para aulia dan salihin yang termaktub di dalam kitab Tanqihul Qaul. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan ini diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala ketetapan bahwa kehadiran kita ini menjadikan asbab semua dosa dan kesalahan kita diampunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik itu dosa besar maupun dosa kecil, terlihat maupun tersembunyi, kita ketahui maupun tidak kita ketahui, dunia dan akhirat. Tidak ketinggalan kedua orang tua kita, guru-guru kita, ahli rumah, keluarga, kerabat, jiran, tetangga kita, kawan-kawan kita, orang-orang yang cinta dan berbuat baik dengan kita, juga orang-orang yang ada hak dengan kita, dan seluruh anak cucu keturunan kita, laki-laki dan perempuan, sampai hari kiamat. Dan kita juga berharap besar kepada Allah, mudah-mudahan apa yang kita lakukan ini menjadikan asbab saudara-saudari kita yang saat ini tengah berhajat, hajatnya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang tengah punya urusan, urusannya dipermudah oleh Allah. Yang tengah picik rezekinya, rezekinya diluaskan oleh Allah. Yang halal, yang mudah, yang baik dan barakah. Yang tengah sakit, penyakitnya diangkat dan disembuhkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan kita juga berharap besar kepada Allah dengan apa yang kita lakukan ini menjadikan seluruh anak cucu keturunan kita, laki-laki dan perempuan, sampai hari kiamat dijadikan Allah hamba-hambanya yang salihin, yang salihat, min ahlil wilayah wal karamah wal istiqamah fid dini wa dunya wal akhirah. Selamat afiat, jauh terhindar dari bala, wabah, musibah, penyakit dan fitnah, baik itu fitnah agama, fitnah dunia dan fitnah akhirah, ma dhahara minha wa ma batan, bihaqqi sayyidina waladi Adnan, ya Hannan, ya Mannan, ya Rahim, ya Rahman. Allahumma qina minal fitnah بما وقيت به عبادك الصالحين. كل ذلك مع اللطف والعافية بحق النبي وآل النبي. آمين. اللهم آمين. Kemudian salawat dan salam selalu kita hantarkan dan pasrahkan ke hariban pangkuan junjungan kita Nabi besar Sayyiduna wa Habibuna wa Syafi'una wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam beserta seluruh keluarga beliau, semua sahabat, para kerabat, para zuriat, para pengikut beliau, tabi' tabi'in ila yaumiddin. Khasyi'in wal khasyi'at rahimakumullah, kita masuk ke dalam al-babu tsalitsu wal isyrun. Kita masuk ke dalam bab 23, fi fadilati taubat, pada berbicara tentang betapa istimewanya hamba Allah yang bertaubat. Makin besar dosa seseorang, ketika dia bertaubat, makin besar pahalanya. Ini Allah. Tidak ada satupun makhluk ini yang bersifat seperti sifatnya Allah. Karena memang Allah ini wahdaniyat fi sifat. Coba pian bayangakan. Orang nih bakas manjutan sapida. Buruk sapidanya udah, maka sidin mangaridit nukar. 10 tahun kemudian dibulikakan inderbun sapidanya, maka dibari sidin mutur gara-gara membulikakan nang itu. Kadada nusia nang itu. Allah mukhalafah lil hawadis. Semakin besar dosa makhluk yang dia lakukan, kalau dia kembali dan bertaubat kepada Allah, makin besar pengembalian dan pertaubatannya itu pahalanya di sisi Allah. Oh. Jadi pian dan kita ini sadar, sadar sesadar-sadarnya tidak akan pernah bisa suci. Kenapa? Karena kita lain rasul, kita lain malaikat. Pasti ada salah. Pasti ada luput. Pasti ada kada bujur. Nah, ini diperlukan taubat. Dan Allah kada bosan memberi pengampunan dan pertaubatan hamba. Hamba nih berdosa, datang bertaubat, Allah ampuni. Sekalinya berdosa pulang, bertaubat pulang, tetap Allah ampuni. Sampai kapan? Sampai hamba itu sendiri bosan bertaubat kepada Allah. Ini Tuhan kita. Mudahan kita ini wafat dalam keadaan setelah bertaubat kepada Allah. Makanya ada doa, ya kalau nih, Allahumma inni as'aluka taubata wal maghfirah wa taufiq wal hidayah wal istiqamah wa ikhlasan niyah wa husnal khatimah. Ada jua doa nang lain, Allahumma inni as'aluka taubata qablal maut. Ya Allah, beri ulun taubat sebelum mati. Kenapa sebab? Karena tangisan kita, penyesalan kita, permohonan ampun kita, kalau kita sudah di alam kubur, di alam barzah, tidak akan pernah didengar oleh Allah, apalagi diampunkan oleh Allah. Jadi sebelum mati ini kita bertaubat. Ayo kita kembali kepada Allah. Kita akui kita datang sebagai hamba Allah yang salah. Kita akui kepada Allah kita datang sebagai hamba Allah yang palsu. Jangan merasa hebat, jangan merasa suci. Allah tidak suka itu. Bahkan kata Allah, "Fala tuzakku anfusakum, huwa a'lamu bimanittaqa." Jangan sekali-kali kau menempatkan dirimu merasa suci. Kenapa sebab? Karena yang paling tahu standar takwa dan kesucian itu hanya Allah. Hanya Allah. Nah, ini pentingnya kita mengaji kayak ini nah. Ini pentingnya kita datang ke pengajian seperti ini. Supaya apa? Ada jua hati tagantar-gantar kepada Allah. Nah, ini taubat. Subhanallah. Nah, at-taubatu hiya, taubat itu yaitu, nah, yaitu, ini definisi taubat nih. Ar-ruju'u, kembali, amma kana mazmuman fi syar'i, yang sebelumnya tercela di dalam syariat. Jadi kembali asalnya nih, perkataannya kah tercela. Napa misalnya perkataan nang tercela, mangaramputi urang, mendustai urang aja. Maka kada nang lain-lain didustai nang ini kawitan. Kada nang lain-lain didustai ini mintuha, laki, bini nang dikakaramputi. Kisah liut bulan puasa, ma jan bini marasnya abahnya nih. Sabar abahnya. Jam 4 tu dah. Talawas nang dijalani kalo pada nang cagar didatangi, artinya buka. Gigir handak minum aja. Kaina dahulu jar nang bini. Sakalinya muak mi. Bingung nang bini. Jar nang bini, maka sahur tadi kadada mi. Maka muak mi, maka baucap pulang, handak tahu bakaramat ikam umanya ai lawan aku. Bakaramat nangapa? Jam 9 tadi di warung sakadup marandam mi. Nah, ini kan mendustai. Nah, kambali. Jangan lagi badusta. Dikukurangi, kada kawa ampih lalu ngaran hobi. Ayu ai. Nah, datang, ma masih haja jar nang bini, mancuntan ikam abahnya lah. Pabila jua bataubat. Untung jar nang laki ini aku mulai hudah taubat. Coba bayangakan, minggu tadi ikam lima waluh kubawa, ini aku sabigiannya. Bataubat artinya udah ampat dah kada. Cuma masih pang mancuntan, cuma untung jua kada lima bigi mancuntan, sabigiannya lagi. Kukurangi, kukurangi kita. Bakumpulan di majlis pangajian ini. Istiqamah, istiqamah kita pangajian. Karena istiqamah ini adalah batu loncatan untuk mendapatkan karamah, keistimewaan. Al istiqamatu khairun min alfi karamah. Jadi karamah keistimewaan itu kada muncul kalau kita kada istiqamah. Makanya si istiqamah ini lebih baik dari 1000 karamat. Kenapa? Sebab karena tanpa istiqamah kada keluar keistimewaan. Tetap kita pangajian. Oh, ini kan kita nih pangajian berapa tahun dah nah. Ini menimbulkan keistimewaan. Kalau kita istiqamah. Dan salamatan kita barataan. Nah, kembali dari apa nang tercela di dalam syariat. Bakasnya kita kada sambahyang. Ayo kita mulai sambahyang. Hah? Kadanya kaum mananawaakan lah. Kita bilang 50 tahun dah diam di Kayu Bawang, kada suah ka masigit. Kemudian kita ka masigit, kadanya nang kaum mananawaakan. Paling ada nang manggayai kena dihamburi baras kuning makam ni aja. Nah. Ayo ka masigit. Salah kita pang. Karena zaman ini kan kita, ya Allah, berbeda pang lawan zaman bahari. Zaman bahari kada kawa kada panyambahyang ka masigit, ka langgar. Kanapa? Karena basaruan ini di langgar lawan di masigit andaknya. Nah, makanya amun ikam tuh ai lah kada ka langgar, kada baurang kena. Kanapa? Karena basaruan di langgar lawan di masigit. Imbah Isya lah nang ada nih barataan, nah, termasuk imam, termasuk kaum, karumahan abah ulun handak batasmiah, mau baading pulang lah ikam tuh, jar urang. Inggih. Hah? Ada wahini kada lagi pang di WA. Ah, ni ngalihnya. Bakirim di grup. Tolong bagiakan pulang. Selesai. Han, berubah kada zaman. Bahari kada kawa kada sambahyang, kada baurang, kada basaruan. Jadi kada kawa kada ka masigit. Amun kaina satu saat basaruan, siapa nang manyaru? Amun kada kalanggaran sarumahan. Nah, ayo kita sambahyangan. Karena berat pian ancaman Allah bila kada sambahyang. Bah, Nabi Isra Mi'raj melihat kalau batu nang ganal tu nang diangkat, dihampasakan ka kapala, sampai taburai utaknya pacah. Bisa haja urang nang ini nih, amun hakikat, bicara hakikat pacah. Nang dikahandaki Tuhan bukan makrifat hakikat nitu, sambahyangnya nang iyanya. Ini gara-gara mulai paham banar siapa aku, siapa Tuhan, lalu kada sambahyang, iya nang dihantup malaikat kena lawan batu, kapalanya pacah. Tuhan kada manuntut itu, karena urang nang bujur-bujur mangarti hakikat pasti sambahyang. Kanapa? Karena saurang ini kaya apapun kada akan berubah menjadi Tuhan. Kalu pian ini kapipintaran berbicara hakikat, lalu jadi Tuhan, kada akan pernah. Lalu berubah Tuhan jadi hamba, tasarah aku ikam Tuhan ai, kada kawa. Rabb, Rabb, makhluk, makhluk, Khalik, Khalik. Sambahyang nang iyanya. Kan ayu ini nah, nang mandangar pangajian ini nah, ulangannya kah kaina. Ayu sambahyangan kita, rujuk taubat. Sabalum kaina kita disambahyangakan. Pian tahulah urang nang maninggal nih, amun pian dibukaakan Tuhan hijab. Harapan terbesarnya napa yo? Minta supaya Allah terima permohonan ampun nang sambahyang kifayah. Karena urang nang imam makmum kaina barataan, Allahu Akbar, imbah Fatihah salawat. Tarimaakan ya Allah salawatnya ini nah hanggan ulun, supaya ulun kaina dapat syafaatnya Rasulullah. Imbah salawat takbir nang katiga, Allahu Akbar, Allahummaghfir lahu amun lalakian, Allahummaghfir laha amun bibinian, amun bincung hahu. Imbah kadada, supaya jangan tegang banar pian nih. Imbah kadada katatapan, bibinian kada, lalakian kada, tapaksa Allahummaghfir lahahu. Kadada pang, kadada. Biar unsa jua lahir, biar unsa jua kamana karakternya nang terbanyak. Ka bibini, karena inya punya kamaluan dua, ada itu. Tuhan menciptakan karena Tuhan maha sempurna. Tasbih, sudah kita berbicara tentang tasbih. Ada, cuman kamana kaina karakternya nang lebih terbanyak. Amun karakternya terbanyak kepada bibinian, bibinian kaina inya hukumnya. Amun karakternya lebih banyak kepada lalakian, lalakian kaina hukumnya. Kadada maantara hahu nintu. Nah, kita kembali ke kifayah ngini nah. Ini kaina kada ingatan pulang pian nang ini. Nah, napa yo jar imam, Allahummaghfir lahu. Nah, jar imam cil ai, amun pian kaina di muka paimaman ni nah, Allahummaghfir laha. Harapannya nang terbesar napa? Ya Rabb, tarimaakan permohonan ampunannya itu nah lawan ulun, supaya ulun kaina ka kubur nyaman. Kanapa? Karena sesakit-sakitnya kehidupan dunia tidak akan pernah bisa menyamai sakitnya azab Allah di alam kubur. Menjadi hufrah min hufarin niran. Jadi jurang neraka. Bayangkan, amun kita di dunia ini sakit banar, tatap kada jurang neraka. Ya Allah. Imbah lalu lalang, kita urang ka pangantin lalu lalang, biar kada disaru, ada haja tasimbaya kaina. Tu nang lalu lalang tu jaka disuruhakan makan urang. Hah? Masih. Coba mun di alam kubur. Ini penting banar Allahummaghfir lahu ini, tarimakan Tuhan ai, tarimakan. Hanyar nang barataan nang ini nah seremonialnya aja. Allahummaghfir lahu. Duitnya habis sudah. Nang ampat kapakan nang ini kada serius. Coba, lebih baik kita nang sambahyang sebelum kita disambahyangakan urang. Bujuran nah. Ini nah, kenapa pian bakakaras mempertahankan nang jar pian makrifat nang itu? Muha babanaran, balajar gin kada, saurang mahayal di pamatang jua, di punduk sambil tunggu burung manyar nah mahayal. Oh, sakalinya Tuhan tu ya aku, hungang banaran. Tuhan bahira ka Pulau Rumbia. Hah, banyak banar zaman wahini nah. Iya nang kada tapi himat sambahyang, handak sambahyang, sambahyang, kada kada. Padahal hakikat orang nang kadada kasumbuan dalam hatinya sasungguhnya apa? Orang itu hakun sujud di hadapan Tuhan. Bukan Allah ini di muka, kada lah. Ini sebagai bahasa aja. Jadi bila orang tu masih hakun sujud kada sumbung. Biar orang sakampungan memadahkan sumbung lawan si anu nah itu, kada akan sumbung. Kenapa? Karena hakun sujud kepada Allah. Biar imbah itu kaina inya sumbung, tapi kaina inya sujud pulang, hancur pulang sumbungnya. Makanya amun kawa dilawasi sujud akhir ini, amunnya kada jadi imam, amun kita sambahyang hajat kan sudah tahu berataan sudah, kecuali nang hanyar sakali umpatan, majar aku ampih sambahyang di kayu bawang itu, sing lawasan sujudnya. Nah, kita udah tahu bila sambahyang hajat. Pabila lagi kita nang lawas sujud, mun kada satangah bulan sakali. Itu gin amun kada prai jua. Nah, pabila lagi? Nah, nang kita lawasi sujud. Mbah, amun umrah ulun kan prai tah. Nah, kada sambahyang, jadi kada diirit kita ini, ya benar itik. Dan salamatan kita. Ayo sambahyang kita. Sambahyang nah bujur nah. Dihampasakan nah batu ka kapala ramuk. Pian aja kaguguran batu baterai, gin naning kapala. Batu baterai aja tuh. Mun kakanakan wahini kada tahu lagi pang batu baterai nang gambar kucing nih tuh. Ipiride jar bahari. Habang satumat dijamur. Kenapa? Nah, karena bebanyu udah ditip baterainya anam lagu Rhoma Irama. Rancangan kusut kasitnya kena. Dan salamatan berataan. Nah, ayu kita cilai. Ya Allah, pian manangis kita minta ampun lawan Tuhan tapi udah mati. Malah jadi murka tangisan itu. Halulung, halulung minta ampun, ulun hidupakan Tuhan ai nah. Hidupakan Tuhan ai, ulun sabuting aja ulun handak taat. Walau sakali sujud ulun itu matiakan ka lagi. Karena melihat benar betapa berharganya sujud kita di hadapan Allah. Nah, ayu lagi kita ini nah lagi hidup nih. Lagi hidup, ayo kita. Jangan takutan palsunya takbiratul ihram kita. Jangan takutan. Tuhan Maha Penerima. Allah akan tetap menerima walaupun ibadah kita ini masih palsu. Jangan mahadang-hadang anu, ini bisa aja kaina. Jangan mahadang ikhlas, hanyar baamal. Justru amal kita ni kaina nang manuntun kita jadi ikhlas. Amun mahadang ikhlas, aku ni jar belum ikhlas pang lagi jar. Pabila lagi? Nah, jadi kembali, kembali. Ini ngaran taubat nang asalnya tercela di dalam syariat. Ila, ka mana kembalinya? Kepada ma huwa mahmudun fi syar'i, kepada nang dipuji di dalam syariat. Dahulu kita lawan kawitan rancak menyakiti hati sidin. Ayo rujuk kita tobat. Kayapa? Kembali kepada nang sidin ini lapang dada. Lapang jar kawitan aku sudah nak kaya nang ma ya aku ti dalam hatiku ikam nih sampai kaputing kada baik. Sakalinya ya Allah himung aku, himung nak kaya aku pada ikam bari duit, ikam nang kaya ini lalaku. Nah, itu hanyar kawitan nang punya rahim katika apa? Katika mengandung kita di dalam rahim ibu, apalagi nang mutlak Ar-Rahmanir Rahim. Makanya ada ulama berpendapat bila Bismillahirrahmanirrahim itu jangan bakaina, puji, syukuri, langsung sambung Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin. Karena aku ini beisi Tuhan nang menggerakkan aku jadi kawa sambahyang ini adalah Zat nang Rahman Rahim. Maka langsung jangan diwakaf, langsung jangan menunggu apa-apa. Alhamdulillahirabbil alamin. Jadi Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin. Karena memandang ini nah. Oh, ada nih dan paidahnya ada jua. Walaupun boleh Bismillahirrahmanirrahim, hanyar alhamdulillahirabbil alamin boleh, tapi ada sebagian ulama yang berpendapat jangan bakaina-kaina, jangan diwakaf, langsung sambung pujian kita kepada Allah, sukacita kita kepada Allah, karena kita baisi Allah nang Rahman, nang Rahim. Nah, ya kita ini nah, berapa udah laku-laku kita nang ka tampat nang kada baik, rujuk kita. Ayo kita ada jua menampaiakan muha parap lawan malaikat-malaikat di Masjid Nurul Huda Kayu Bawang Gambut nih. Nah, ada si anu nah. Nah, taubat ini. Nah, kemudian wal ilmu. Nah, inilah dan bermula taubat itu adalah mengetahui bi anna dzunuba wal ma'asiya, dengan bahwasanya dosa-dosa dan kemaksiatan-kemaksiatan. Itu kan dzunub itu mufradnya dzambun, ma'asi mufradnya maksiat. Maksiat-maksiat, dosa-dosa harus diketahui dengan seyakin-yakinnya apa dosa-dosa dan maksiat-maksiat itu muhlikatun, akan membinasakan pemiliknya. Jadi kita ini jangan sarampangan menyalahkan urang dahulu. Kanapa jar si anu tu kada mau baik lawan aku? Kanapa hidupku ni menderita saban hari? Jangan salahkan penderitaan itu. Salahkan, jangan-jangan kita ini masih bertahan belum taubat dari dosa nang kita abadani, dosa nang kada hakun kita kembali bertaubat kepada Allah. Karena ada dosa kita ini, jadi kita ini muhlikat, binasa. Ayu ja pian, amun handak mendaftar menjadi hamba Allah nang binasa, jangan kembali dari dosa dan kesalahan. Gawi haja dosa itu, Tuhan kada rugi jua. Gawi haja kemaksiatan itu, Tuhan kada kehilangan kemuliaan jua. Tetapi pian, kita nang tetap bertahan dengan dosa-dosa dan kemaksiatan-kemaksiatan itu sebenarnya akan berada di lingkaran muhlikat, yaitu kebinasaan. Wal iyadzu billah. Mudahan Allah ampuni dosa-dosa kita. Allah karim. Ayo kita ucapakan kalimat hamdalah dulu nah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kanapa yo di antara nikmat Tuhan ditutupi Tuhan maksiat kita? Ini nikmat. Coba jakanya salubang jarum dibuka Tuhan kemaksiatan kita, baik kemaksiatan zahir nang kita lakukan dengan sembunyi atau kemaksiatan batin nang terpendam dalam hati dan pikiran kita, diungkayakan Tuhan, uma muhlikat kita binasa. Di mana kebinasaan kita? Di tengah masyarakat kita kada berharga. Di tengah keluarga kita kada berharga. Kita kada lagi menjadi siapa-siapa di hadapan mereka. Alhamdulillah, ini nikmat tutupan. Ya Allah, ya Rabb, muhlikat. Nang kedua, mubidat. Muhlikatin, mubidatin. Jama muannas salim, mang lah. Karena waktu nasab jama muannas salim ini kasrah. Nah, menjadi apa muhlikat lawan mubidat ini? Ini naat dari muhlikat. Si muhlikat ini menjadi khabar dari isim anna. Oh, ini nahu. Nggih, kada usah nang kaya ini kaya kita. Ada ini bubuhan pesantren aja nih, tuh. Beda nih. Jadi habarnya orang-orang nang pandusa, habarnya orang-orang nang melakukan maksiat, apa habarnya kaya ini yo? Muhlikat, binasa, mubidat, jauh dari Allah. Itu habarnya. Nah, ya kita nih kaya ini aja, mandangar aja tuh jar pian kena habarnya. Nah, sakalinya mandangar jua ya, hei, ini aja batianan jua ya inya. Nah, kadanya tidak ah, jar nang saikong. Nang dibawanya saban malam nih tuh ke Pulau Karamunting. Han, mandangar habar. Jadi mandangar habarnya orang nang maksiat kada taubat, orang nang melakukan dosa kada taubat, walau kita ini memang orang maksiat dan pendosa, tetapi Allah akan menunggu kita kalau kita datang dengan pertaubatan. Bila kada, muhlikat, binasa, mub'idat, jauh, minallah azza wa jalla, dari Allah Subhanahu wa taala, wa min jannatihi, dan dari surganya. Nah, jadi orang yang masuk surga itu karena dosanya diampunkan oleh Allah, lalu turun rahmat. Jadi jangan bermimpi kita ini masuk surga sementara kita masih bergelimang dengan dosa dan kemaksiatan. Ayo kita ini nih, nang dosa kemaksiatan nang paling ngeri ini napa yo? Nah, hukukul ibad, antara kita lawan makhluk. Ini nang paling ngeri. Kita memfitnah pulan, kita menjatuhkan pulan, kita ini mengadu domba pulan. Ngeri ini, ngeri. La yadkhulul jannata namam, jar Nabi. Nah, amun lawan Tuhan, karena Tuhan pengampun, insya Allah Tuhan Gapur, sebesar apapun dosa yang kita lakukan tidak bisa mengalahkan kebesaran maha gapurnya Allah. Lawan makhluk ini pian nang berat. Apalagi setru kita orang alim, orang tu beilmu, kita hawai. Ini berat. Berat. Nah, kemudian wa tarkuha, bermula meninggalkan dosa-dosa dan kemaksiatan itu, muqarribun ilallah azza wa jalla wa jannatihi, menghampirkan kepada Allah azza wa jalla dan surganya. Kita nih, salama kita ini nah di dalam masjid ngini, nah kita nih pada hakikatnya muqarribun, menghampiri Allah. Ini nih. Asal kena hati kita pulang, hati kita bujur-bujur kita ini menjadi hamba Allah. Kenapa sebab? Karena Allah itu dekat lawan hambanya. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Tetapi ibadi, wa idza sa'alaka ibadi, bila bertanya kena hamba-hambaku tentang aku, jar Tuhan, fa inni qarib, aku dekat. Tapi kita ini kadang-kadang kada jadi hamba Allah, jadi hamba wang. Napa hamba wang tu ya? Bila urusannya duit, tampil hamba wang nih, hamba uang. Bila cagar kada jadi duit, biar pahalanya ganal, kada jadi duit jar di situ, arai. Kada harapan dekat ini lawan Tuhan. Kenapa? Karena inya bukan hamba Allah, tetapi hamba wang. Ada jua nang hambayang, ada jua hambayang. Nah, hambayang ini di mana batang timbul, di mana ada cahaya, ada umbayang. Di mana nang pina mauntungakan, ka situ inya bahinggap. Di mana nang cagar mauntungakan, ka situ inya bahinggap. Jadi urusan ikhlas kadada inya. Makanya inya kaya kukura timbul tinggalam. Ini nang ngarannya kamana angin mambawa. Kada kawa istiqamah inya. Kenapa? Karena tujuannya adalah menjadi umbayang di setiap cahaya yang didekatinya. Makanya lihat aja, di mana nang mauntungakan, ka situ inya. Habis nang dianggapnya itu mauntungakan saurang, ampih inya. Ini hambayang, jangan bermimpi dekat dengan Allah. Karena orang nang dekat dengan Allah itu hanya ibadi, hamba-hambaku. Ada jua nang hambatar. Nah, ini payah lagi hambatar ini. Nah, urusan bilanya ada urusan makan, urusan minum, galuat-galuat inya di batang rumbia situ. Oh, ganal parutnya. Di situ aja pang inya bagana, habis pamakan di situ ampih am inya. Nah, ini hambatar. Mudahan kita bujur-bujur jadi hamba Allah. Jangan jadi hambayang, jangan jadi hambawang, jangan jadi hambatar. Khasyi'in wal khasyi'at rahimakumullah. Wa Adamu alaihissalam lamma akala minas syajaratil munhi anha tatayaratil hulalu an jasadihi wa badat auratuhu wa baqiyat taju wal iklilu ala ra'sihi. Masya Allah. Ini gambaran kalau Rasul kada akan pernah salah titik. Itu itikad kita ahli sunnah wal jamaah. Siapa yo? Mun para rasul termasuk Nabi Adam, kada salah. Jangan dipadahakan Nabi Adam haja berdosa. Uma, hati-hati ini. Jaga ini adab. Ini rasul orangnya. Cuman ini kan gambaran aja nah. Manakala Sayyiduna Adam alaihissalam memakan buah nang dilarang. Ya, sajaratul khuldi dilarang memakan sidin. Anha, daripada pohon nang dilarang tadi, tatayaratil hulalu an jasadihi, habis pakaian sidin tarabangan di awak. Coba. Jadi dosa nang kita lakukan ini menyebabkan kenikmatan nang menimpil lawan kita akan terbang menjauh dari kehidupan kita. Nang datang napa lagi yuk? Wal iyadzubillah, wal iyadzubillah, wal iyadzubillah, istidraj dari Allah. Jadi penting kita istighfar ini, penting. Makanya jar ulun semalam sudah gabung aja sudah, tasbih penting, istighfar penting, gabung minimal sehari 100, subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim, astagfirullah, subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim, astagfirullah. Mantap banar itu sudah amalannya. Subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim, astagfirullah. Nah, lepas pakaian dari jasad sidin. Wa badat auratuhu, kelihatanlah auratnya. Nah. Jadi dosa-dosa kita ini pian dilihat oleh orang-orang nang mukasyafah. Dilihat. Kenapa? Karena bukan hanya ibadah, fi wujuhihim min asaris sujud itu. Bukan hanya ibadah, maksiat pun akan terbaca oleh orang-orang nang mukasyafah dari wajahnya. Terlihat, wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Beramal aja ikam, Allah akan lihat, Rasulnya akan lihat, dan orang-orang yang beriman yang tingkatannya makam mukasyafah akan melihat amal itu. Dan Allah tutupi aurat-aurat kita. Khasyi'in wal khasyi'at rahimakumullah. Nang tatinggal napa lagi yo? Nah, mahkota dan hiasan-hiasan mahkotanya. Iklil itu ya hiasan mahkotanya. Ada berlian mungkin, ada jamrud, ada yakut. Nang hiasan-hiasannya itu nah. Nah, bamahkota tapi kada basalawar, kada babaju. Ayo bayangakan. Uma ini. Ala ra'sihi, di atas kepala. Fastahya ayyartafi'a anhu, maka dia pun malu bahwa terangkat keduanya, taj dan iklil itu, daripadanya. Faja'ahu Jibril alaihissalam, fa akhadhat taja an ra'sihi wal iklila an jabinihi. Kemudian mengangkatlah Jibril datang, diambil oleh malaikat Jibril mahkota di kepalanya dan hiasan-hiasannya di dahinya, jabinihi. Wa nudiya huwa wa Hawa, lalu dipanggil nang kadada suaranya Nabi Adam dan Siti Hawa, anihbita min jiwari, engkau berdua harus turun dari jiwari, dari hadratku. Allah karim. Bayangakan kita. Nabi Adam ini kada salah, bujur lah, kada ada dosa sidin. Hasya wa kalla, seorang rasul ini punya dosa. Kada ada. Nah, fa innahu la yujawiruni man asani, fa innahu la yujawiruni man asani. Karena sesungguhnya tidak bisa mendekati aku, bajiran, Jawara itu ya bajiran, ya mendekati aku. Kada kawa mendekati aku man asani, orang yang maksiat kepadaku, ujar suara. Faltafata, maka menolehlah Nabi Adam ila Hawa bil haya, kepada Siti Hawa dengan perasaan malu. Jadi sifat malu ini menyelamatkan. Jadi amun kita nih masih ada lagi rasa malu di hati, al haya'u minal iman, berarti kita masih ada iman. Tapi amun kada ada supan-supan lagi, lawan tuan guru kada ada supanan. Nah, kada ada malu-malu lagi, berarti orang tu sudah kehilangan iman. Berarti yang muncul di dalam hatinya adalah kibir dan kesombongan. Ini dua tu aja pasangannya. Bilanya kada ada kibir, muncul malu. Bila hilang malu, muncul kibir, kesombongan. Nah, kaza afadahu Syekh Abdul Qadir, ini cerita di atas ini bersumber dari Qutbul Maqam, Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, "At-taibu minadz dzunub kaman la dzambalah." Seperti apa ini? Ini akan kita bicarakan pada pertemuan yang akan datang. Wallahu alam bissawab. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Aba Fatimah. Assalamu alaika ya Jaddal Hasan. Assalamu alaika ya Jaddal Husain. Assalamu alaika ya Jaddah Zainab. Assalamu alaiki ya Sayyidah Fatimah bintu Rasulillah. Assalamu alaiki ya Umma Hasan. Assalamu alaiki ya Umma Husain. Assalamu alaiki ya Umma Zainab. Assalamu alaiki ya Ummal Mukminin, ya Sayyidah Khadijah bintu Khuwailid. Assalamu alaiki ya Umma Fatimah. Assalamu alaiki ya Umma Rasulillah. Assalamu alaiki ya Sayyidah Aminah bintu Wahab. Assalamu alaika ya Amiral Mukminin, ya Ali bin Abi Thalib. Assalamu alaika ya Abal Hasan. Assalamu alaika ya Abal Husain. Assalamu alaika ya Aba Zainab. Assalamu alaikum ya ummat Muhammad fi masyariqil ard wa magharibiha, al ahya'i minkum wal amwat, warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaika ya syaikhana warahmatullahi wabarakatuh. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sayyiduna Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kalimatu haqqin alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha nub'atsu insyaallahu ta'ala minal aminin. Fa ya ayyuhar rajuna minhu syafa'atan, sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Fa ya ayyuhal mushtaquna ila ru'yati jamalih, sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Mohon maaf. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah. Masya